Нэһилиэк кэскилэ ыччатыгар Горнай улууһун Бэс Күөлүгэр бу кэккэ сылларга эдэр ыаллар түстээн олохсуйуулара үксээтэ. Оҕо уруу тыа сириттэн сайдан тахсар условиятын көрөн, эдэр дьон төрөөбүт нэһилиэктэригэр дьиэ-уот туттубуттар. Сиһилии Вера Маркова сырдатар. Бэс Күөлгэ гаас ситимэ киириэҕиттэн бу кэккэ сылларга сэттэ эдэр ыал олохсуйда. Урукку курдук көһүү лаппа аҕыйаата. Түөрт оҕолоох Мария Ефим Павловтар дьонноругар биир сылга кэлэн баран, устунан тыал оҕон дьаһаҕын ордорон, 2001 сыллаахха эдэр ыалы дьиэнэн хааччыы программанан туһанан дьиэ-уот туттан олохтоохтук олохсуйарга санаммыттар. Биир сыл оҕобутун ииттэ улаатыннара диye дьоммутугар папабыт дьонугар кэлэн баран туну халан хааллыбыт, уже төрдүс оҕобутун төрөөтүбүт, биир сааһа буолбута бу 7 февраля. Условия барыта баар, газ баар, мас индиэни, оһох индиэн оттооһун суох. Тыа сириттэн силис сардыбыт киһиэхэ төрөөбүт төрүт дойдута илгийэр иһирэх салгына туохтааҕар да күндү буолар. 2003 сыллаахха дьоллоох Дьокуускай куоракка сүрэхтэрин холбообут Анна, Дмитрий Яковлевтар 2009 сыллаахха уол өттүгэр көһөн кэлбиттэр. Эха паапабыт баҕарар этэ, аҕабыт баҕарар буллаа. Олох тыаҕа барыахха кини били өйө санаата булт, алт, кус, хаас диэбит курдук. Анча сразу туоханан киирбитэ, спорт инструкторынан киирбитэ. Онтон мин буоллаҕына бастаан үлэтэ дьон ол дьонум сүөһүлэригэр эригин көмөлөһөөччүбүтүм. Бэйэҥ хайыстыбалаах буоллаххына эн хайа да төрөппүккүтэн ээ күүткэтэспэккин барыта бэйэҥ киэнэ. Биэс кындык ытылы кыргыттардаах Луиза Николай Савиновтар сайын дьонноругар оттоһо кэлэн баран устунан тыал оҕон ордорон олохсуйа хааларга санаммыттар. Сэттис класстан быһабы бииргэ үөрэнэммит Хөп буолбаххабыт өссө 2005 сыллаахха ыал буолбуппут. 2011 сылга туохха көһөн манна көһөн кэлбиппит. Ааспыт сылга Луизалаах Коля саҥа саҕалааччы фермер граныгар киирсэн бааһынай хаһаайыстыба тэринэн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Билигин уопсай 29 төбө турар. 15-э ынах. Капиталбыт курдук буолар буолан, то иһин биир хайдан иһиэхпит, тигин дьиэммит олох били интириэстээхпит, иннигэр баран иһэбит. Элбэх оҕолоох дьоҥҥо иһин биир хайдары эт, арыы, сүөҥэй оҕолорго оннук биһи оннук сылтан хайдары көһөн кэлбиппит дии саныыбын. Бу курдук куораттан көһөн кэлбит эдэр ыаллар тыа сиригэр олохторун миэстэтин булунан, тыа олоҕун ордорон олохтоохтук дьаһанан олороллоро үөрүүлээх суол. Ыччаттардаах ыал да, нэһилиэк да инники кэскиллээх буолара биллэр. Вера Маркова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай.